Bankada Fretilin no KHUNTO ezije líder nasionál halo diálogu. Vise Bankada Fretilin, Antoninho Bianco, liuhusi plenária segunda semana ne'e, ezije líder nasionál sira atu buka malu hodi tuur hamutuk, nune'e fó ezemplu di'ak no rai eransa di'ak ba jerasaun foun, liuhusi garante estabilidade polítika no dezenvolve nasaun ne'e. Líder sira mós hatene katak tempu to'o ona atu fó onra heróis do marcha sira, hakbesik ba malu, ko'alia ba malu, rona malu, halo tuir ba malu, la'ós ba interese imi nian de'it, maibé ba interese heróis no mártir sira, ba interese povu ida-ne'e ne'ebé hatudu ita ba ita. La'ós hatudu de'it ba ami sira ki'ik sira ne'ebé reprezenta povu. Hatudu mós ba líder sira katak sira bele iha diferensa hanoin, maibé sira hatudu katak sira hakbesik ba malu, ko'alia ba malu, rona malu, halo tuir ba malu. Ha'u la sei baruk atu haklaken ba maun sira be luta-na'in sira. Tempu to'o ona atu hatudu ba jerasaun sira katak atu hakbesik ba malu, ko'alia ba malu, rona malu, i halo tuir ba malu, ba interese povu no rai ne'e. Hodi hatutan prosesu libertasaun povu nian, hodi fó onra ba ita-nia heróis no mártir sira. Sé mak atu fó, se lae ita, liuliu ita-nia líder sira-ne'e. Nune'e mós deputadu bankada KHUNTO, António Verdial, husu líder sira atu halo diálogu hodi garante unidade no estabilidade polítika rai-laran. Agradese tebetebes ba liafuan ne'ebé Tatoli husi vise xefe bankada Partidu Fretilin nian, Doutór Antoninho Bianco, nia liafuan ida ne'ebé eselente no murak tebes atu hafanun fila fali ita-nia líder partidu polítiku sira oinsá bele fó liman ba malu, hamutuk sira la'o ba oin atu nune'e bele hahoris Estadu de Direitu Demokrátiku i Repúblika Demokrátika Timor-Leste ho saudavel nafatin. Iha semana kotuk, líder partidu tolu ho estrutura halo sorumutu iha salaun Tower Fatuhada, hodi hametin plataforma entendimentu entre Fretilin, KHUNTO ho PLP, hodi asegura oitavu governu nia mandatu. Maski nune'e, Prezidente Repúblika eleitu José Ramos Horta deklara ona nia parte sei muda polítika husi disolusaun Parlamentu Nasionál ba diálogu. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN.